Vinaka, mamatau na Dredre Vuli ni Yasana Secondary School, Viti FM, kamica qai kati. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kati. Ia sa na kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati vei keda ena wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Dua tale tu na noda gauna ni noda veitalanoa, noda vakararamataki tu ga ena vuku ni veika e vakarautaki tu vei keda mai na tabana ni veiqaravi qo nei Vodafone Play. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai ena sala ni kaburaki qo na Viti FM ena 92 FM, 92.2 FM kei na 92.6 FM. Ena bogi nikua vakakina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena monalivaliva ena Facebook page ni Viti FM. Vakabula raraba tiko yani vei kemuni. Ia, noda itakitaki lekaleka ga me baleta na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, me baleta tiko ga na veika eratou vakarautaka. Ko e vuna na noqu mai dabe tiko yani ena yakavi nikua. Na vuna tale ga kedaru dau mai veisemati tiko yani kina ena vuku ni live, vakakina vei kemuni na sema tale tiko ga mai ena biau livaliva qo ena bogi nikua. Qo mai vakamatatataka tiko ga vei keda na yaga ni app qo na Vodafone Play, meda download taka rawa ni da marautaka vata kei ira na noda vuvale na veimataqali iyaloyalo e vakarautaki tu ena app qo ni Vodafone Play. Ena iyaloyalo ena vakatautaki sara tu ga yani vei keda meda na, kevaka eda vinakata meda ni tiko vei iko na kaukauwa baleta ni iko sauma tiko na app ya ni Vodafone Play, e. Ia noda itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, ena veika tale ga eratou vakarautaka tiko na tabana ni veiqaravi qo nei Vodafone. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kati. Ia vakabula tiko yani vei kemudou kece na ilawalawa dou sema tiko mai qori ena Facebook page ni Viti FM, vei Mogi Niulele, cola vinaka, vakakina vei Maina Gomez, Dou bula vinaka, me nanumi yani kina na sere ni Gaga ni Ila mai Mataso, Buliratu. Se bera vei keitou na sere qori, se bera tale ga ni yaco mai ke vei keitou o Buliratu. Me mai voqa voutaki kina na nona sere. Ia Sawa Meuciba, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori o Kusi kei Dogi, ni bula vinaka, vaka kina vei tamai Joshua Warijo, bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori vei tinai Joshua, e Kubukawa Road, Tovata mai Makoi, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Vaka kina veinanumi tale tu ga yani ki vei ratou na ilawalawa nei Mana Jino, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na yadra mataqali, me qai nanumi ga yani kina i Tuirara, me nanumi ga yani kina na koro ko Vunisea, Tokaimalo mai Ra, kei na tikotiko ko Navosa. Ena vuku ni veinanumi tale mai ni Enrico ena bogi nidai. E, Mudrau Hei Ramukoi. Oi, dua na beseni me sa vakatalai lesu tale i vale. Drau bula vinaka, drau bula vinaka. Sa drau vakananumi tu ga yani ena vuku ni kerekere ka e lai qai lai vakasavui tu vei kemudrau ena veitalatala mai na minibus stand. Au vakabauta ni drau sa nanuma tiko. Maina Gomez, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori ina South City, San Francisco, mai California. Vaka kina vei Salote Bali, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina o ira na gone ni Beqa MYF, ni sa oti mai nikua na nodra keba i Davuilevu. Ena vuku ni veinanumi tu mai Lautoka ena bogi vinaka nikua. Vaka kina veinanumi tale tu ga yani ki vei, isa, mai tau Lautiki, Vikatoria, ni bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, me nanumi ga yani kina qori na veiba nei Lui, veibaba nei Lui kei Eroni e Yaro, Kia mai Ireland. Ni bula vinaka, vaka kina vei Merioni Sandre, bula vinaka, bula vinaka. Isa, mai na delana Ono, o Ono, bula vinaka, bula vinaka. Vaka tou na timi ni ripea mai valenibula. E dau sema tale tu ga mai ena bogi nidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Laisiana Rokowaqa, ni bula vinaka. Vaka kina vei Meka Vusoniua, ra na yadra mataqali mai Rakiraki, Koroga qoka. Isa, dou bula vinaka. Tai Tex, me qai nanumi ga yani kina ira na mataveitokani wasewase ko Magodro, keba tu ga qori mai Tavua. Dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka qo. Kena qo me nomuni. Them giving us the wrong information. Good Lord, is this the way it should be? We need a power to stop this war. Yeah. I see, don't seem to understand it. This death war going on. They say it's a black on black. Them giving us the wrong information. Good Lord, is this the way it should be? We need a power to stop this war. I kneel down, kneel down and pray. We need a power to save the world. I kneel down, kneel down and pray. We need a power to stop this war. I kneel down, kneel down and pray. We need a power to save the world. Them say it's a tribal war. The big man, the big man behind. Ia, sema tiko ga ena noda veivakabulataki vei Liga Vatu, bula vinaka. Yadra, yadra vinaka mataqali. Paula Bea, e bula vinaka mai Savusavu, nanumi tu yani kina mai iratou mai Rabi. Vabibi ga vei iratou mai Seqaqa, e? Mai Sekaka, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Tamai Marama, na ivalu rua, me qai nanumi ga yani kina vei ira kece sara lewe ni koro mai Matuku, na koro Ubu mai Ra, e, dou bula vinaka mataqali. Make Vasokoi, dou bula vinaka mai Nuku'alofa mai Toga. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Joe and Bulou, Raurau Mala, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Loga ni Masi, yadra na yadra mataqali, Lautiki Victoria tau. So tale qo me votai, isa. Votai tale tale qo vei Rosi, Jonasa, Emosi, Vili, Devesi, Inosito, kei Veresa, e, dou bula vinaka. Make Vasokoi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Ia, Vuni, Savu. Lovoni Ovalau, ina vuvale na Qarau, e, dou bula vinaka. Josefa Kila, dou bula vinaka, me nanumi yani kina vei Aneti, so, o Lodi, o Moana kei Samu, ena Six Senses Malolo, cola vina, cola vina. Kini Moce Lotu, ni cola vina, me nanumi yani kina vei iratou na boys, boroboro tiko ga qori Valelevu ena siga vinaka nikua, e. Veivanua cava ga eda sema tiko mai kina ena bogi nikua, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. A Penisa Nayato, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Koya gadreva me qai veinanumi, qai mi vakaleleca mai na veinanumi ena Messenger ni Viti FM, e, na gauna qo, e. Raica na nodaru live ena bogi edaidai. Dua na nomu like kei na dua na nomu share, e. Wow, dau lit tu ga vei au na bogi kei iko kei Mark Rasekaseka. Qo na Viti FM, e kamica qei kaci. E, bula vinaka kei Togoi mai Dreketi, e Macuata, me qai nanumi ga yani kina qori, sa tarava qori vei keitou o Lewa, Vini, Leni, o Mari kei Sani, e. Kaunisela Mere, dou bula vinaka, bula vinaka. Tinai Bili, cola vina me veinanumi tu ga yani qori vei iratou e Vusuya, no, sorry, vei iratou a nomuni na, Kiti, Bici, Mudu, vata kei Kiti One, veinanumi tu ga yani o Bili vata kei Abui, e Vadravadra mai Ba, e. Kini Moce Lutu, vakabibi ga na veinanumi vei nomudou fomani, Kuna Ivalu, dou bula vinaka, e, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Ia, mai cava tale tu kei ira na program oqo ni Sarava Mada, rogo.